Rangchakni media no belai khe hambai. Tamni hwnkhe mohai jorao lukurokno awainani bagwi o jorao phaima. Tini belai khe kha khamo. Chini bisingo Sir Chandrakanta kwrwi kha. Kha khama hwnkhe mo se bisi kha khamo. Tamni hwnkhe chini Kokborok hamkraini samungo yapri baroknai rok aswk kwrwi. Motom sisi. A motom sani bisingo no konsa konsa khai kwlai thango. Tini salo sir bai samung khaimorok tongmano. Sir thwiwi afsos khe kwlangkha ano o sango 21st World Poetry Day tongmani aphuru bo ano koitai kok sana muchungkha. Adhunik Kokborok kobita no twi phiyaba ang yango bijap barini twi. Bini thani to kwbangma swrwngmung tongo Kokborok twi, hwnkhe nwng khe specially bini thani tamo swrwngwi tong? Ang to borok no follow khaio. Borokni je swimung rok no follow khaio. As a Kokborok hamjaknai wngwi. Sir ni omo hai je koklop rok poriwi no tabuk ang assistant professor mankha. Hwnkhe ang omono lukurokno koina muchungo, chini Kokborok hamjaknai rokno. Sir ni je tangnai bara samungo tangwi thangdi. Chwng chini ha dophano kokno hamjakgwi bini muchungtwi samung tang thangdi. Omono ang lukurokno koio. Hwnkhe tini o jorao paithak nainani bagwi joto lukurokno Kokborok hamjaknai koio. Hambai. Nini sinimung khai? Ani hwnkhe Dipro Kishore Debbarma. Kaming khe? Kaming khe Subolsing Hejamara.